Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ yanˇ tcuh suhˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, chi teˇ tcuhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ law k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw maˍ taˍ ve na g'a tuˬ cuˇ caˇ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve oˇ teˇ maˬ lehˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ yanˇ ngeh chaw ve awˬ hk'aw lo teˇ lawn peuˬ teˇ lawn caˉ daꞈ ve htaꞈ dawˇ nyi leh henˇ yuˬ gaˇ ve mehˍ. Daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu k'oˆ ve htaꞈ chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ca nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaw ve na g'a ve maˇ shuˍ daꞈ ve laiˉ ceuˬ cawˬ law. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te leh Liꞈ hpu k'oˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ a ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve, awˬ ha hpu g'a ve chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ g'a ve le, hk'aˬ hk'e te g'a ve, hk'aˬ hk'e te chehˇ ve, maˇ heˆ leh k'o awˬ ha hpu hk'aw baˆtiˆsaˬ yuˬ ve chi hk'aˬ htaˆ hpehꞈ la ve leh hpehꞈ la ve k'o awˬ hiˆ awˬ ha cawˬ laˇ, chi kaꞈ g'a na g'a cawˇ ve, maˇ heˆ leh k'o awˬ ha hpu tawˇ yaw ve, awˬ ha hpu tawˇ hkawˇ yaw ve a shu yawˇ cawˇ ve le. Yaw ve awˬ hiˆ awˬ ha hpehꞈ ve laˇ, maˇ heˆ leh k'o maˇ yaw ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, maˇ heˆ leh teˇ g'aˇ ceh yaw ve laˇ, maˇ heˆ k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ yaw cawˇ laˇ, chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ teˇ chi htaꞈ teˇ nyi awˬ yanˇ yuˬ ve hk'aw lo k'awꞈ henˇ gaˇ ve leh cawˬ sheˍ ve awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laꞈ shawnˍ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve leh, aˬ htoꞈ ma laꞈ shawnˍ cawˬ le. Ngaˬ laˇ nawˬ laˇ awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Chi beuꞈ awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui na maˇ k'ai leh teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ yaw ve te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, ceuˇ caˬ kaꞈ yaꞈ daꞈ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve laiˉ ceuˬ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve leh, leuˉ leh k'o, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ law. Hk'a shuˍ nawꞈ cawˇ ve le, k'aˉ mehˉ leh hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ awˬ shiˍ awˬ nu le. Maˇ heˆ leh k'o awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ law cawˬ sheˍ ve awˬ ha hpu awˬ lawn caˉ daꞈ ve, maˇ heˆ k'o awˬ ha hpu chi a shuˍ le. Hk'aˬ hk'e te leh yawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ, haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ, maˇ heˆ k'o hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ k'ai tuˬ awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui caˉ leh, awˬ lawn tcuhˉ chi suhˉ tehꞈ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ gaˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ cawˬ leh, chi beuꞈ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo yaw ve maˍ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ a paˆ oˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le. Awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ ve, awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ ve k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve leh, hk'aˬ hk'e te nawꞈ ve le chi kaꞈ, nyi a taꞈ sheˍ Liꞈ hpu teˇ tawn yehˇ ve awˬ hk'aw lo Gaˍlaˍtiˆ kaˉ naˆ uiˍ 5 kaˉ naˆ 22, 23 g'aw gaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, nyi a taꞈ sheˍ, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hk'awꞈ nyiˇ shiˍ le, nawꞈ la ve teˇ hpaˍ k'oˆ la k'o laiˉ maˬ hk'e le shuˍ ve maˇ heˆ laˇ. Haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ha k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh shu, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve chi teˇ hpaˍ yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ awˬ lawn chi teˇ maˬ na nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ na nyi hkawˇ laiˉ maˬ leh yaw ve maˍ leh na g'a ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve chi awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ ve k'oˆ chi meh, hk'awꞈ nyiˇ shiˍ nawꞈ ve le. Maˇ heˆ leh hk'awꞈ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve laˇ awˬ ha hpu awˬ shiˍ chi a. Chi htaꞈ g'a na g'a ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, awˬ ha hpu chi hk'aˬ hk'e le awˬ shiˍ chi laiˉ ceuˬ cawˬ ve, nyi ngaˬ awˬ ha maˍ laˇ chehˇ suhˆ cehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ laˇ. Suhˆ cehˬ teˇ maˬ teˇ ve awˬ shiˍ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ nawꞈ puiˉ laˇ. Nawꞈ maˇ puiˉ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na maˇ mvuhˇ cehˬ k'o maˇ mvuhˇ shiˍ ceh nawꞈ ve maˇ heˆ laˇ, teˇ ceuˬ teˇ nawꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ shiˍ nawꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ ha hpu nawꞈ ve k'oˆ ve, awˬ shiˍ nawꞈ ve k'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le nyi a taꞈ sheˍ. Teˇ cehˬ teˇ ve k'aw lo awˬ shiˍ teˇ cehˬ teˇ laiˉ shiˍ nawꞈ ve laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, teˇ cehˬ teˇ ve k'aw lo awˬ shiˍ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ nawꞈ ve laˇ. Chi g'a na g'a ve mehˍ. Tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na g'a tuˬ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ hkawˇ laˇ ve awˬ mehˆ liꞈ hkawˇ maˇ k'oˆ, liꞈ mehˆ yehˇ ve ca na k'o a ciˉ na g'a haˍ ve kaꞈ shuˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o karpos, karpos k'oˆ laˇ k'o le, chaw hk'aw lo tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi teˇ shiˍ teˇ ve k'oˆ ve mehˍ. Teˇ shiˍ, laiˉ shiˍ maˇ heˆ mehˍ. Awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ ve chi yawˇ ve awˬ shiˍ chi teˇ maˬ teˇ ve mehˍ awˬ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ teˇ maˬ teˇ ve hk'aw lo awˬ peꞈ mehˍ ve laˇ, awˬ hkuiˉ ma laiˉ ceuˬ cawˬ ve aꞈ shuˍ ve chi ca nyi k'o nyi a taꞈ sheˍ. Suhˆ cehˬ chi teˇ maˬ k'aw lo awˬ shiˍ teˇ yaꞈ teˇ nawꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yaꞈ teˇ ve awˬ shiˍ chi hk'aˬ hk'e le, awˬ peꞈ mehˍ ve chawˇ e kaꞈ cawˬ, tcuh ve kaꞈ cawˬ la puiˉ ve teˇ shiˍ teˇ ve hk'aw lo hawˉ kaꞈ g'a hawˉ ve maˇ heˆ laˇ. Mehˍ ve kaꞈ chawˇ e kaꞈ g'a cawˬ ve teˇ shiˍ shiˍ k'o nyi a taꞈ sheˍ le, ngaˬ iˉ shiˍ ca tehˆ k'o teˇ cehˬ ve hk'aw lo awˬ mehˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ maˇ k'oˆ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chawˇ e kaꞈ cawˬ, tcuh ve kaꞈ cawˬ ve, hk'aˇ ve kaꞈ cawˬ ve, teˇ cehˬ cehˬ awˬ peꞈ kaꞈ hawˉ sheˍ. Nyi a sheˍ iˉ shiˍ teˇ maˬ mehˍ ve k'oˆ laˇ k'o nyi a taꞈ sheˍ ve teˇ hpaˍ le, awˬ peꞈ hawˉ ve ceh maˇ hpehꞈ yaˇ. Caˇ nyi kaꞈ g'a mehˍ ve g'a chawˇ ve leh g'a tcuh ve leh oˇ kaꞈ hk'a geh teˇ geh hk'e te pawˇ laˇ htaˇ, hk'a dehꞈ mehˍ jaˇ ve iˉ shiˍ hpehꞈ la ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo Gaˍlaˍtiˆ 5 ka naˉ 22, 23 chi awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu awˬ shiˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yaˇ laˇ chi teˇ shiˍ teˇ ve laˇ shiˍ maˇ heˆ mehˍ. Hk'a nyi g'a na mehˍ, teˇ shiˍ teˇ ve awˬ hk'aw lo mehˬ ve awˬ peꞈ awˬ shaˉ hawˉ ve chi hk'a nyi Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve dawˇ sha lehˬ ve haꞈ pehnˇ ve, nyi ka tiꞈ yeˬ ve, a shu yawˇ hto uˉ yuˬ puiˉ ve hk'a peu-eˬ chi hk'a dehꞈ hk'e te caˉ daꞈ ve mehˍ, teˇ shiˍ teˇ awˬ hk'aw lo. K'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ te k'o, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ la ve awˬ shiˍ chi hk'a peu-eˬ chi teˇ shiˍ teˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve hk'a biˇ hk'a hawˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ ve chi teˇ maˬ tawˇ hkawˇ hkuiˉ puiˍ ve yaˇ k'o, teˇ shiˍ teˇ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ la ve awˬ peꞈ mehˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ shaˉ hawˇ maˇ k'oˆ, hk'e k'o tawˇ hkawˇ yaˇ laˇ ve chi dawˇ sha lehˬ ve, haꞈ pehnˇ ve, uˉ yuˬ puiˉ ve, a shu yawˇ to awˬ nyi aꞈ shaˉ puiˉ ve maˇ k'oˆ, venˇbaˆ hpeh pui piˇ maˇ k'oˆ, chi hk'a peu-eˬ chi nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ ha hpu nawꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ a laˇ k'o, chi teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aˇ hteꞈ caˉ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ maˇ la ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi kaꞈ teˇ shiˍ, oˇ kaꞈ teˇ shiˍ, chi kaꞈ teˇ shiˍ, oˇ kaꞈ teˇ yaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Teˇ shiˍ teˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, mehˬ ve awˬ peꞈ, mehˬ ve awˬ shaˉ, mehˬ ve awˬ hkuiˉ ma g'aˇ hteꞈ maˇ leh g'aˇ hteꞈ biˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ ha ca tehˆ k'o teˇ maˬ hawˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu lehˬ, laˬ kuiˬ awˬ te teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ ve leh, yawˇ awˬ hk'aw lo nawꞈ ve chi awˬ shiˍ chi teˇ shiˍ teˇ awˬ hk'aw lo mehˬ ve awˬ shaˉ hawˉ ve laiˉ ceuˬ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve yoˬ. Chi hk'e te la ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Yawˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, ngaˬ leh yawˇ htaꞈ hk'a biˇ haꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo, yaw ve awˬ hk'aw lo, te kuiˬ awˬ hk'aw lo, dawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ hk'a biˇ chehˇ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu chi g'aˇ hteꞈ maˇ la ve, teˇ shiˍ teˇ ve yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ chi yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ peꞈ awˬ shaˉ hawˉ ve mehˬ ve awˬ hkuiˉ ma laiˉ ceuˬ chi g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la leh, cawˬ kaˬ lo k'oˆ ve hk'e le, Gaˍlaˍtiˆ 5 awˬ hk'aw lo k'awˇ ceuˬ hk'e nyi sheˍ. Teˇ shiˍ teˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma maˇ mehˬ ve le, hk'aˬ ma awˬ shaˉ hawˉ ve le chi hk'e tawˆ la tuˬ ve htaꞈ tehꞈ laˇ ve mehˍ. Chi pa taw na nyi laˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'awꞈ nyiˇ shiˍ cawˬ ve le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nyi k'o, teˇ shiˍ teˇ ve awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo mehˬ awˬ shiˍ chi, yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ chi hk'aw lo mehˬ ve hk'aˬ hk'e le, laiˉ ceuˬ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve k'awˇ maˬ hk'e ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ taˍ. G'aˇ hteꞈ awˬ hpu g'aˇ hteꞈ hk'a biˇ chehˇ leh k'o, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve chi g'aˇ hteꞈ daꞈ la leh, g'aˇ hteꞈ awˬ hkuiˉ ma maˇ k'oˆ, leh awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, mehˬ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ maˇ la, maˇ la tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw dawˇ law jaˇ ve g'a na g'a tuˬ loˍ jaˇ. Liꞈ hpu chi suhˉ g'awˬ leh awˬ lawn chi jaˇ le. Ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi a taˍ sheˍ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve ngaˬ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˆ baˬ tuˬ yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ, yawˇ kehˬ lehˬ gu shawˍ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Dawˇ nyi k'o, teˇ hkawˇ k'oˆ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ chi G'uiˬsha a loˍ hpehꞈ ve leh, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ dawˇ law jaˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ shiˍ chi nawꞈ la tuˬ le, chi htaꞈ nyi laˇ sheˍ. Awˬ g'euˆ yaˇ hk'e te-oˬ awˬ lawn k'o, awˬ g'euˆ ve awˬ shiˍ lehˬ, daꞈ ve hk'a peu-eˬ, hteˇ ve cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Nyi a taˍ sheˍ k'awꞈ k'oˆ sheˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ shiˍ taˍ tuˬ-oˬ k'awꞈ k'oˆ ve g'uˇ suhˍ k'ai, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ, maˇ heˆ k'o awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve naˆ hoˆ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ te. Chi k'oˆ kaꞈ, kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Awˬ lawn k'o, baˬ kuiˬ lo yawˇ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn ngaˬ hui tawˇ yaw ve ceh kaꞈ yaꞈ taw tuˬ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw chaw hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi le, maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a te, maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a caˇ, maˇ g'a yaw k'oˆ gaˇ ve awˬ ha hpu nawꞈ gaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le, yaꞈ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ la piˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ g'euˆ htaꞈ pa taw hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la ve yoˬ. Hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htawˇ, awˬ g'euˆ pa taw maˇ heˆ laˇ, awˬ g'euˆ baˬ maˇ heˆ laˇ, g'aˇ hteꞈ baˬ ve. Chi pa taw chaw hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve hk'e te leh, ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve, awˬ ha hpu hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve hk'e taˇ te. Suh kuiˬ lo teꞈ chehˇ ve chaw k'o, tu laˇ-oˆ, Hkriꞈ nawˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ baˬ tuˬ nawˬ chi beuꞈ g'a na g'a-oˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ teꞈ taˍ-oˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve hk'e taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'e te leh, hk'aˬ hk'e te le. Awˬ to nyi aꞈ shaˉ ve maˇ k'oˆ, caˇ ve dawˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ leuˉ taˇ te k'oˆ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve hk'e le taˇ te. Cuˇ yiˍ cawˬ ve cawˬ hk'aˬ hk'e le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve hk'aw lo te ve awˬ hk'aw lo, caˇ ve dawˬ ve kaꞈ nyi a taˇ sheˍ. Tzuhˬ dawˬ bvuhˆ awˬ leuˉ kaꞈ taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ha hpu hk'a biˇ ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ piˇ cawˬ piˇ. Yawˇ chehˇ la k'o ngaˬ hui hk'aˬ ma le, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ k'oˆ ve hk'awꞈ nawˉ laˬ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve tawˇ hkawˇ yaw chehˇ ve teˇ hpaˍ le, awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ ve k'oˆ la k'o, awˬ shiˍ hk'awꞈ nyiˇ shiˍ le, awˬ ha hpu awˬ shiˍ teˇ shiˍ teˇ awˬ hk'aw lo laiˉ yaꞈ mehˬ ve awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, mehˬ ve awˬ peꞈ, mehˬ ve awˬ kuiˉ ma maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve Gaˍlaˍtiˆ 5:22-22 k'o ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve, awˬ ha hpu awˬ shiˍ hk'awꞈ nyiˇ shiˍ le, teˇ shiˍ teˇ ve g'a na g'a ve mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ hkawˇ teˇ shiˍ teˇ ve hk'aw lo hk'aˬ ma le, awˬ mehˬ ve awˬ kuiˉ ma laiˉ yaꞈ chi hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw iˉ shiˍ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ peꞈ hk'a dehꞈ g'a hawˉ ve, mehˬ ve kaꞈ awˬ kuiˉ ma kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ laˇ hk'aˬ ma le, mehˬ ve chi oˇ hk'e hpehꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ G'uiˬsha dawˇ law leh ngaˬ hui kaꞈ g'a cuˇ caˇ leh g'a na g'a cawˇ ve. Chi pa taw teˇ shiˍ nawꞈ ve chi awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu awˬ shiˍ yawˇ geh teˇ g'aˇ tiˉ laˬ leh, awˬ shiˍ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma daꞈ ve mehˬ ve awˬ bon cawˬ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo na g'a leh awˬ bon hpehꞈ piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ leh daꞈ jaˇ ve nawꞈ chehˇ ve awˬ ha hpu awˬ shiˍ ngaˬ hui a shaꞈ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi mawˬ piˇ sheˍ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ.